pensato in futuro, quando sente la mia struttura nuota di Muccia, come è che constata che è da malo, diamo io il piano. Posa e sei ta mi ta kere si e docente nang o feleister nang ting papisa kunang ta nang por indica e sei kunang ting bambisa nang ta sirgi cierto curso nang ta sigi base schooling algo ku pomisa kunang por indica no mi ta kere maioria di eleister nang ting e sei tambe kunang por indica ku mo chata na ta sins na mes kunang nota e mo chana nota bon kunang por ting e wo pa sei e sei mi ka explica kunang por ting e wo ku akinang bosa e mo chana nota hopi bo nota sinti bon bosa mi homi yama e mayor pa bim buskele e sempre e communication entre eleister ku e feia frau ke mayor ta hopi importante no me ne kunang wak algo. Please indica essay of bosa geef door no purba tratebo mes e indica geef door ne mama pa e mama por bim busca su you pa e mama mes decidi okay ki komite be hasi mite hibe doctor of mite decidi la gena school of ya mine mite bisa no si school ti nang mes un regla ko te bisa okay si mo chata malo e mo chata kintura no snota tu me ta essay ta kera toh na kada school no pa sobre mi ta kere atrobe tur school ting na mesun reglas na mesun reglaina na mesun beleid ke men ku kunang lot po bisa okay ya depende e grup nang pero mi no ta kere yung juffrou lo tume risiko pero mi ta kere essay ta kera sempre na e leister nang e juffrou nang di school lo que mi por bisa no sé ya claro nos tin nos trabaja junto que kinder asna ko e huisarts nos tin nos mes un artsen nan tambe kunang ta am jeug artsen nan tambe di falta di atención pues a hopi mayor por ta nota nata pensa okay no e nota mostra nada alarmante no e ta mostra ya mi me potra te dos pesei mes ta bom pa tin viaja si bon nota bai mes puntra porta llama, bueno, me se va por nada, se te envía con mucha mala, porque se sienta con una doctor, tampoco nota nada leuk, pero si quiera puntra, of llama, para guac, vos a mi yuti tal día, tanto día malo, vos a, no puedo dar un consejo, en plazo, porque te pisa, ok, mi mesa queda tratele, ¿no? Se te envía ahora por mesa y queda traté, entonces, es algo que bueno, bueno, no te den bomba, entonces, ya es hora, es mucha pobreza más malo. Dus mi te kere ku e yoig arsena no ta bai mas tanto doctor ku doctor nang la ta haya man annualmente un relato e foral caso nang bisonder no de si e mucha war opgenomen man bise mucha bai hospital no sta haya di via hospital pa kiko e la bai la war opgenomen majoria biaha si ta diare ku sacramento ora ke tu dura hopi largo mi ta papiando di mas com 3 dias, que está saca constante. Diarei, seguro, se está muito chiquito, de nos categoria de 0 para 5 anos, você tem que tomar contato com o doctor. O doctor está aconselhar sempre para tomar roupa líquido, mas que com esta saca of diarei, está para não drogar, e você toma roupa líquido. Por batoch de tunele algo de come, então, para a maioria, a gente vai ter que comer, então, escorre para beber. O doctor está aconselhado em criar também Pedialyte, que é receita bom para o eletrolito, não é perda via sua diarreia, que é por curva para recuperar o back. Hora que dura mais largo, já, eu tenho que ver se você toma contato com o doctor em casa, o doctor tem que saber o que passa, e se for nodo, ele dá um medicamento se você tem que ver se está durando muito largo, ou se você tem que ver se está muito bem, se está drogado.